dikhi paise. Dimapur Padumpukhuri te geriatric health camp organize kurise. Dimapur railway station footbridge te notun vendors dikhibole paise. Viewers, moi Nibali Yapta apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To ahibi, etiya details khan sai lobo. Dangu khobor pai thaka te, moi khan janibole pai ase ki Thaikui bosti te duita bacha ek saath phasi lagi kena nijor laga jan loise koise. Police khan laga investigation hisab te, tai khan nijor para aru nijor laga marzi para phasi lagai kena murise. Aru murder nishina tu eku foul play pai nai koise. Khobor hisab te aji morning 8 aru 8:30 laga majo te Thaikui bosti laga chutu ekta jungle te bera homoi manu khan para taijun laga dead body ghas ekta te hang kura dikhibole paise. Ground report hisab te etu duita mota la naam tu Zingam Imkhum ase aru Tokibi Yoptha thakishe koi kena janibole pai ase. Ekjun laga age 16 thakishe aru ekjun la tu 19 sal thakishe. Moi khan janibole pai thaka te taijun best friend thakishe aru Thaikui Government High School te class 6 te puri thakishe. Aru ekta khobor pai thaka te etu janibole pai ase ki ekta tu Tuensang laga Kutru bosti laga thakishe aru ekta tu Zunheboto laga Khatara bosti laga thakishe koi kena janibole paishe. Taijun laga family para postmortem kuribole mana nai, etu karne dhyan te rakhi kena taijun la dead body bosti te loi jaishe koi kena apni khan ke janai di ase. Zingam toh hoile 16 years ase, October te 17 years hobo, enika toh koi thakishe. Tai toh hoile, Tokibi tai duijon toh ene huna hisab te aro dikha hisab te toh bishi close friends tai duijon toh na. Aro ene Tokibi bi time time te ahi kena bohe. Bohile toh ekjon ekjon ke chara chari kuribo napara. Aro Zingam bi jaishe koile bi enika chara chari kuribo napara la enika thaki kena aishe. Hoile bi kopal nathaka tai jun ki program thakishe, kinika enika hoishe, moikhan bi etu tu kobo napare. Etu tu aro morning te ami khan dangor baba ekjon tu 4 baji adha phale uthi kena thaishile, etu time te saishile gate back side la chutu ekta gate tu khuli kena thakishe kushe. To ena kuri kena tai bi eku laga nai kushe. To ena kura tu piche te moi la thik grandmom uthi na saishile, Zingam matishile, Zingam tu thaka nai. Etu pra moikhan bi chinta hoa pra Tokibi khan la ghor te jai kena eni, kinika apni khan la enika Tokibi khan logote polaishe na, na kinika hoishe koina moikhan toh polaishe bhabishe asol toh. To enika hudishile takhan la chukra bi thaka nai kushe. To enika kura pra moi Zingam la didi khan ke bi khobor dishe. To khobor dishile takhan toh hoile toh koa nishina, eni sob manu bi enika polaishe enika bhabi na thakishe. Hoile bi piche te toh kot pra achanak pra enika tai jun la biya khobor he, ekdam mon dukh khobor he hunibo paishe. Ma'am, to Zingam to bi class 6 te puri ase na? 6 te, tai jun same class te ase. Government Middle School te ase na? Hoi, hoi, Thaikui na. Aru ma'am, Zingam to bi eni olop din age te depression khan nohole tai ghor te tai laga mood swing change hua khan apni khan dikhi na nai? Tai tu hoile girlfriend ekta thakishe. To bacha manu ase, teenage time ase, enika time te toh thake. To itu time te tai tu hoile olop depressed thakishe, tai la girlfriend tu hoile blood cancer ase, bemar ase na. Itu pra tai enika chinta lagi na bishi kandi thake. Moikhan bi tai karne bi bishi mon chinta lagi na prarthana ghor khan tok bi loi kena bi jaishile ekbar duibar toh. Hoile bi aro kali rati bi ahi kena moi la satni ekjon prarthana kuri di kena, prarthana kura manu ahi kena prarthana kuri di kena ena kurina jaishe. To moikhan bi eku alag enika toh bhabna kura nai, normal days nishina thakishe. Hoile bi etu ase. Acha, to ma'am, postmortem to lobo na nolobo koi ase? Etu tu ami khan tahan la union, Yimchung union khan ke dishe. Etu pra tahan e ki faisla kuribo, tahan opor te chari dishe. Jua kali rati tu 10, 10:30 tok tu moikhan thakishe. To ena na moi tu gumai jaishe, dukh paishe gorom te. To gumai jaishe, etu piche te tai 11 ena time te bhat khaishe koishe. Ke moi tai bhat kha la bi najane. Ena na kiman baji te ulaishe, kina hoishe, etu tu eku najane moi. Okay. So, Tokibi to kiman sal nishina hobo na, madam? Tokibi 15, 16 hobo. Acha. Nana tai to Thaikhu school te class 6 te purai ase. Government High School na? Government High School te purai ase. Acha, pujo kineka hoina, tai jun la eneka body te paise? Etu bi to, utu tai la sathi la ghor manu pra pai kena moikhan ke call kurishe. Acha. Acha, madam, to Tokivi to apuni la ghor te ni tai olop din age te tai depression nohole khong utha nohole tai olop mood biya thaka etu khan bi apuni notice kurise na nai? Nai, etu khan eku bi nai. Moi dujoni thake na. Acha. To moi dujon enika tai la mon bhitor te tu ki ase najane, Isor nohoi, tai la mon bhitor te ki ase etu tu dekhibo para na najane. Ekdum enika mon dukh, depression, enika la eku bi nai. Aro moi dujon tai biya pa baji enika bi eku bi nai. Iman khushi thakishe, kina na ena hoishe, moi bi iman shock asorit lagi ase. Okay. So, ma'am, tai laga other friend etu chokra to, tai jun to best friend ase, enika bi huni ase, kenika? Tai dujon to best friend ase, school te bi best friend, aro ghor te bi ahi thake tai dujon to. Okay. To tai dujon kali bi tai, kali rati tok moi hunia tu kali rati tok, around aji morning 1 baji ko bi ena na manu tu pai, tai dujon bera pai thakishe koishe. Acha, acha. So, ma'am, etia postmortem tu nolobo enika bi huni ase, etu laga opor te olop koi dibo, ma'am. Moikhan etu tu police la ase na, to moikhan bi to police khan ke hudi kena manu la, manu pra ase na kina etu mon kiba na, to police khan pra etu tu manu la, eku bi manu la ena manu pra biya kura la enika tu eku suspect nai. Moi khan sa, tai khan investigation kura tu etu tu tai dujon nijor lai hobo ena koa pra moi khan tu ki hoishe hoishe, mura piche te enika kura bi tu dukh na. Etu pra moi khan tu nokurile bhal hobo, nokuribo enika bhabna. NLTV pra Haji Park Road te ja kali ground report te jaise. Tate ja piche te moikhan dikhibole paise ki station laga footbridge osor te nala thaka tu etia bi bana nai. Aru etu nala bhal pra nabana nimite karne etu rasta te bishi biya para traffic hua laga kotha moikhan hodai apni khan ke janai thake. Nala ekla nohoi kena tate laga rasta laga halat bi bishi biya hoi kena ase. Pani gira laga season thakile etu rasta bishi letra hoi jai aru public khan tu bishi dukh pai jai. Etu nala te manu khan jabole napari kena dukh pai thaka moikhan apni khan ke janai thake. Aru etu rasta tu bishi letra ekla nohoi na unhygienic aru public nimite karne bishi biya ase. Ground report sai sabo. Yate ami khan dikhi paise, in the follow up news kuri dia opor te ami khan jani pa nishina yate nala khundi na rakhi dise, kintu khundi na rakhi dise hoile bi yate jabra khan hi jama hoina proper drainage to bonai dia nidikhi na yate nala dangor khundi na rakhi dise aro jabra khan hi bishi phelai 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 na jabra hi borta hoina ami khan dikhi pa ase. Etu nishina rasta hoise koile to etu nala khundi dise, ena hoina rasta to bishi chutu hoise, bishi narrow hoise. Yate background te apni dikhai dibo, cameraman ke request kuri ekbar dikhai dibo koina. Etu gari jam phasi na ase aro yate bus ekta ahi na ase, kintu duita gari ekelogte ahibole napare aro rasta traffic jam bishi hua opor te ami khan dikhi pai ase. Khali etu ekla nohoi, background te dikhibole para nishina market la letera jabra khan kiman ase, etu khan sob yate phelai kena dikhi pai ase. Town te hoise koile khali letera develop to dikhi napai, hoile bi letera hoise koile, hoile bi improper potholes hoise, rasta biya hoise, etu khan to bishi dikhi pai. Etia cameraman ke request kuribo paribo, yate alag alag kisim kisim dukan la saman hobi, jabra khan hobi, alag alag bishi dikhibole pari ase. Aro ifane hoise koile to pura traffic jam hoina ase. Etu area jabole ase koile to Blue Hill area jabole la ase. Etu area jaise koile to tate wa connect kuri kena Burma Camp olabole la rasta ase. Hoile bi rasta yate chutu hoi jai na, etu nala to khundi na rakhi dise aro koi thaka nishina jabra khan hi bishi dikhi pai ase. Acha, rasta to bishi chutu hoise, kintu duita gari ekbar ba jabole napare. Yate jam hua to bishi dikhi pai ase aro manu khan hoise koile bishi jam te ase koina ami khan dikhi pai ase. Etu nishina ahibi etu la opor te age age te ki ki hoi ase etu olop dikhai dibo. Acha, dada ekta ki hudibo? Apni yate jam hoina ase age para kiman deri nishina rukhi ase apni bi? Adha ghonta nishina hoi jabo. Adha ghonta nishina rukhi na ase. Etu jam hua karan to rasta chutu hua karne duita gari ekbar jabole napara karne ase. Enekai, etu karone duita gari ekelogote jabo napare. Aru yate ami khan dikhi ase gari to aste aste para hi jai ase, rasta to bishi chutu ase, kintu duita gari ekelogte jabo napare. Acha dada, jam te bishi deri thaki ase apni bi? Hoi, hoi. Kiman deri hoise na? 20 minute nishina hoise ase. 20 minute nishina hoise. Apni kot jabole ase? Purana Bazar. Apni jam te kiman deri hoise boina? Etu etia to bishi deri hua nai, 15-20 minute nishina hoi ase. Apni to rasta duita gari ekelogte jabole napara karne rukhi na ase na? Hoi, hoi, etu to ase etu. Apni jam te kiman deri para khara ase? Adha ghanta to hoise de. Adha ghanta hoise. Ki karne jabole napare? Rasta sabi, rasta kam kiba khan karne ase, government karne ase, tahan rasta nabana para ase. Rasta to chutu hoise na? Chutu to chutu ase, etu para nala kori dise, side te gusile gari palti mari dibo, upai nai. Aro gari palti marile to hoise sabi, iman overload gari loina ja to duita gari ahi jai. Apni to iman gusa uthi dise, age te to gari bi hilo napare na, apni pura back kurina ase, ki hoise na? Sabi to 8 ton loi kena eta para back kurina ase, upai nai, gari gusibo napare. Eta moi back nakorle pura jam bi na ulabo. Moi back nakorle etu para kunba to kiba to kuribo lagibo, excuse kuribo lagibo. Aro apni la piche te gari eman dikhi pa ase, cameraman ekbar morom para gari to focus kori dibi. Tata khan hoise koile alak khan bi sob etu rasta te ahibole ase. Sob etu rasta ahibole ase. Alak rasta nai, alak to ami no entry ase. Age para olop gari dangor ahise koile etu rasta to pura jam hoi jai. Oi, rasta pura block hoi jai. Ja, moi eta ja time te bi 1 ghanta opor te buhina jaise. Etia apni khan traffic jam to dikhi pa nishina, etia etu gari back kurina dikhi paise, aro age te etia tak bi jam hoina ase, properly move kuribole napare vehicle to, kintu basic etu jam howa la karan to ki ase ki, yate drainage khundina etu la opor te ekta follow up news, etu la opor te news bi dina apni khan ke jankari paise. Etu nishina drainage to banai dise, hoile bi yate drainage properly banabole la eku dikhi pa nai. Khundina rakhi dise, nohoile bi yate alag process kam to age jabole la to eku kurina dikhi pai nai koina apni khan ke janai di ase. Etu nishina gari khan jam dikhibole para to nala khundina rakhi dise, kintu nala to bhal para bana nai aro rasta bi chutu hoise, kintu duita gari ekbar para jabole napare. Etu nishina etia bi traffic, flow of traffic to bishi diktar ase, yate aha jawa kuribole, kintu rasta bishi chutu ase koina janai di ase. Etu nishina concern department ke request ase ki etu rasta to hoise koile to bishi manu yate para aha jawa kore, kintu sob manu flyover para jabole napara wala bi ekta ase, kintu etu rasta to hoise koile Blue Hill para connect kuri kena Purana Bazar jabole, Purana alag alag route etu rasta para connect kore. Etu nishina concern department ke Nagaland TV para request ase ki etu rasta la opor te, nohoile bi etu drainage la opor te joldi para joldi action loile bhal hobo koina janai di ase. Cameraman ke request kuro, nala la condition to etia kini ase. Ami koina ahi thaka nishina nala to hoise koile to banai dise, nohoile bi banai dise nohoina nala to ahina khundi dise, pani jama hoise aro letera hi jama hoina dikhi pai ase. Nala to hoise koile khundina properly banai na nai koina ami khan ke dikhi pai ase. Reporter Mutsudang Ovong with video journalist Tovi. Ja kali August 10 te Badam Bugri bosti te ekta one day geriatric health camp organize kurishe. Geriatric camp tu ki ase koile 65 years gap, age gap para bishi ama baba bura buri khan tai khan laga health ke dhyan te rakhi kena alag alag test kuri kena tai khan ke health benefits provide kurishe. Test jani kena joint laga problem, suku laga problem, chest laga, blood pressure, blood sugar, hemoglobin test khan kurishe. Sungtiben Amlari, moi yate la medical officer ase, Homeopathic Treatment Center slash Ayush Health and Wellness Center, Padum Bukri la. So, mohan aji organize kura toh one day geriatric camp. Theme toh Live Healthy, Age Healthy ase. So, geriatric hoise koile toh mohan senior citizens mostly. It's for 60 years above citizens. It's for self-empowerment of our elderly population, aro awareness on healthy aging also. It's based on Ayush principles and practices. Aro aji la program toh mohan etu Kohima Directorate, Health and Family Welfare Directorate, National Ayush Mission pra tahan pra sponsor kurina ase. Also collaborative effort from the Regional Ayurvedic Research Center, Dimapur. Thank you, ma'am. Etu nishina aji apni khan la one day geriatric camp hoise koile toh 60 years and above koina jani paise. Etu nishina kiman manu ahina service toh avail kurise na? Olop janai dibo. Itya tak toh around 40, 50 toh ahina thakibo, aro continue kura ase, khotom hua nai. Olop time aro jabole ase. To enka toh senior citizens khan bishi ahishe, tahan bishi mon dina ahishe yate na. Thanks to the council chairman, to the Padum Pukri Council also, tahan pra information khan toh thik thak dina manu ahi dia toh. Etu nishina ma'am, service avail kura homoi free medicine khan bi bishi dikhi bi paise. Etu nishina medicine khan toh free ase na kini ase, etu olop janai dibo. Medicine khan toh yate toh sob free ase. It's a government establishment, toh sob free ase. Yate toh mohan la center te toh homeopathic medicine se ase. Hoile koa nishina RARC Dimapur pra tahan Ayurveda la bi medicines bi anina dishe. To tate plus mohan medicine along with IEC material khan bi ase. To etu toh paper te pamphlets khan te ase. Etu tahan ke diwole dina olop Nagamese khan, English khan pra sob likhina ase, manu khan ke jani diwole. Plus mohan diet khan la, dietary advice, aro yoga, aro physiotherapy, etu khan sob la ase yate. Acha, aro apni khan la service, apni khan la homeopathic treatment center toh hoise koile toh ketia wa ketia open thake aro etu timing khan toh public ke olop janai dibo. Yate HTC toh everyday khule, Monday to Friday, 9 AM onwards, and it goes till 3 o'clock in the evening. Or sometimes patient flow thakishe koile ni continue kurna jai. And chuti toh Saturdays and official government holidays time te chuti loi moikhan. Acha, etia ami khan osor te Doctor K Visu physiotherapist ase, juntu tai homeopathic treatment center laga ase. Etu nishina aji one day great geriatric camp te hoise koile toh physiotherapy bi ase koina jani paise. Etu nishina kiman manu wa etu service toh avail kurise, etu olop hoda hodi kurina apni khan ke janai dibo. First of all, thank you, thank you, thank you, Miss, moikhan ke NLTV ke time dia karne. Etu nishina aji apni khan one day geriatric camp rakha toh public khan hoile bi, general public khan kiman jon pa ahina service toh avail kurise, etu physiotherapy te, physiotherapy karne, etu olop janai dibo. Moi la naam tu Doctor K Visu ase. Moi yate Ayush la physiotherapist ase. Moikhan aji Ayush la geriatric one day camp kure tu moikhan collaborate kurina homeopathy aro physio moikhan na kinya collaborate kure tu khan olop geriatric la kurishe. To aji ki hoise koile tu, first moikhan tahan la symptom khan sa time te doctor para ki meds dibo lage ayurvedic la etu di dishe na, etu piche te hi jai na, if there is anything related to musculoskeletal, example, local terms te tu koishe koile komor bikhai na ahishe, joints bikhai na ahishe koile tu khali dawai khala nohoi to, kunba exercise bi kuribole olai jai, kunba tu jai na dawai khai kala bhal nakure na, to etu khan karne bura buri khan tu bishi bhag to hat bikha ase, komor bikha ase, step olop jabo bikhabo, nohole to joldi joldi komzor hoi jala etu khan thake la na. To etu facility like physio like aji etu di thakishe geriatric la to. To geriatric la mostly common condition khan to osteoarthritis, moikhan rheumatism etu khan koi de. To aji patient khan ahe khan to komor bikhai na ahe na, bishi deri buhishe koile pokor bikhai, nohole to saman bhari uthaile hat bikhai na thakishe. To moi to ki kurishe koile tahan ke basic exercise khan, etu bi patient la capacity kiman ase na, apni la exercise tu jai na tai la same hobo etu nohoi to, tai la condition, tai la symptoms sai na assessment kurna kure. To etu tai la sai na hi tahan ke exercise na dishe, aro uthibo pare khan ke tu uthi na exercise dikhaishe. Guma khan bishi deri uthibo napare, hypertension thake nohole matha bikhai etu khan ke tu gumai na bohai na dikhai dishe tahan ke na. Aro etu piche te hi kuribi, exercise kinga kinga kuribo lage na, nam sam pra kurishe koile tu muscle target te najabo koina etu khan bi olop patient education kurishe. Etu tahan ke mostly this camp was not only about treatment but also educating them about physiotherapy and what are the services available here na, so that in the days to come we can always catch up with them again and they can come and avail it. Etu thakishe aji la tu. Aru bi ekta ami khan la te yoga instructor Senti Chuba Jamir koina ami khan osor te tai olop kotha kuribo koina ase. Etu nishina tai hoishe koile toh homeopathic treatment center yate Padumpukhuri village homeopathic center te, center laga yoga instructor ase. To thank you very much, sir, time Nagaland TV ke time dia karne. Etu nishina apni yoga instructor ase. Yes. To aji kiman manu wa aina yoga nohoile bi kiman manu ide yoga karne aishe nohoile etu treatment karne aishe, etu la opor te olop jankari dibo. Aji tu moikhan specially like etu program Ayush geriatric camp na, etu tu senior citizens karne thakishe. So ki ko man like ni senior citizen exercise tu man kuribo mon nai na. So aji tu man thaka nai patients tu. Aji tu pas jun choi jun ninga saishe. Aro tahan bishi wala sitting posture etu khan kurishe because napare na tahan blood pressure ki ki thake enga. Usually normal days te tu olop young khan enga naile tu enga ki loi, age sob ki loi enga na. Li aji tu senior howa ni manu man thaka nai. Pas jun choi jun ninga loishe. Aro etu apni yoga instructor etu homeopathic center te ase, etu nishina etu yoga tu hoishe koile tu apni Monday to Friday tak available ase, manu khan anytime ahina office timing te anytime ahina yoga practices khan apni para instruct kuri dibo ena ase? Moikhan actually moikhan la doctors na, tahan OPD tu Monday to Friday ini 9 to 1 ninga loi. To etu patients ala hisab te tahan para suggest kurile kunba patients like dawai nohoi na exercise bi na, dawai lote exercise bi enga combine kurina kuri ase. So tahan para suggest kurile moikhan patients aha tu exercise bi suggest kuri de, enga Monday to Friday enga run kure. Etu nishina daily hoishe koile tu manu kiman jun nishina wa aina ini yoga practice nohoile exercise tu hoi thake na? Moikhan itya tu patient count tu man nai. Itya tok tu na komti ase, aru awareness bi man nai yoga la, so man manu man tu nai. Oh, exact number tu kobo napare etu. Aji la apni khan la etu Ayush geriatric camp te yoga patient tu hoishe koile kiman jun nishina ahishe na? yoga exercise laga thake manu khan. Ini six, seven senior citizens khan na, aro bacha kunba bi thakise enga, but aji la main tu senior karne, senior citizen karne howa karne tahan tu choi jun, sat jun enga ke luise aji. Thank you very much. Homeopathic Treatment Center juntu Padumpukhuri Dimapur te ase, aji yate one day geriatric camp 60 years above khan karne free treatment aro service dia opor te ami khan jani paise. Etu nishina tahan treatment tu free thakise koise aro medicine hoile bi free paise koina jani paise aro alag alag treatment, physiotherapy nohoile bi yoga treatment khan hoise koile bi sob free para kurise koina jani paise. Aro etu center tu hoise koile tu Monday to Friday open ase aro Saturday aro Sunday tu off thake, nohoile government official holidays te hoile tu off ase koina jani paise. Etu nishina doctor khan la te bi kotha kura homoi alag alag kisim ki ki ase, tahan para jankari bhal dina ami khan sob jani paise. Aro etu ekla nohoi, Regional Ayurved Research Center Dimapur para bi additional doctor ite pathai kena ite modot paise. Aji la one day geriatric camp la opor te modot paise koina jani paise. Reporter Motsodong Awang with video journalist. Khobor pai thaka te railway station laga footbridge opor te notun vendors khan para nijor laga fruits aro sabji khan bikai thaka dikhibole paise. Tai khan bridge laga opor enika sabji bikai nimite manu khan de aha jaha kuribole bishi dukh pa ase. Etu laga footbridge bishi letra hoi ja tu tahan para enika sabji bika khan nohoile bi public khan para enika dukh pa khan tu tahan para eni footbridge te enika nijor dukan khuli thaka karne ase. Ahibi ground report sai sabo. Nagaland TV HR railway station footbridge Dimapur te khara ase aro etu nishina ami khan sob jana nishina etu footbridge hoise koile toh manu aha jawa kuribole la ekta rasta ase. Nohoile bi aji la din te hoise koile dikhi pai ase. Yate alag alag kisim kisim pa manu ahina yate sabji bikri kuri ase. Etu la opor te olop hoda hudi. Acha aunty, apni khan sabji bikri kuri thaka toh kunba ke hudi na permit lui na kuri ase na nijor he eni bikri kuri ase? Eni bohi ase yate, moi khan toh sabji bika nai, ephale bikai ase. Aunty, apni khan toh sabji dukan kurina thaka toh eni hoda kunba ke hudi na kuri ase na eni khushi apni khan? Ene bohi ase. Ene bohi ase. To etu toh manu aha jawa kurila la rasta banaise toh na. To apni khan sabji bikri kura toh thik nohoi, nohoi? Acha, acha. To tahan koa nishina permit nohoile bi hoda hodi eku kiba kibi nai. Yate bishi manu rest kuri ase. Kintu etu footbridge hoise koile toh manu aha jawa kuribole la ase. Nohoile bi yate chutu ekta market nishina hoi ase. Cameraman para dikhai dibo paribo. Yate alag alag sabji bi bikri kura start hoise. Etu flyover nohoi na, etu footbridge hoise koile toh manu aha jawa kuribole la rasta ase. Kintu yate bishi manu buhi na yate sabji bi bikri kura bi dikhi pai ase. Nohoile alag alag jaga te sabji khan ki ki khan bikri kurina nohoile bi alag alag kam kurina yate footbridge te hi rest kurina ami khan dikhi pai ase. Ahibi tahan la te ki ase etu olop hoda hodi kuri sao. Apni khan sabji bikri kuri thaka toh kunba ke permit dina nohoile bi tax dina bohi ase na eni nijor he bohi ase? ইয়াতো tax নাই। এনে বহি আছে। এনে বহি আছে। ক'ত আহিছে? হা? ক'ত আহিছে? আছাম, কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলং আহিছে। আৰু আপুনি এনে চব্জি বিক্ৰী কৰে আছে? হয়। তো ফুটব্ৰিজ হৈছে ক'লে তো মানুহ বেৰালা ৰাস্তা আছে নহয়, এইটো তো মাৰ্কেট নহয়, নহয় আণ্টি? না কিনি? নাই, এতিয়াহে আহিছে। তাত পৰা আহিছে। ইয়াতো ভোজৰ পৰাতো নবহে। এতিয়া ট্ৰেইন সময়তে নাই, ইয়াতে বহিছে। To koa nishina bishi manu hoise koile to yate sabji sell kuria dikhi pai ase aro permit nohoile hoda hodi eku kurina boa nohoi koise aro tahan aha to bishi bhag to Assam para ahise koina jani paise. Etu nishina yate cameraman para dikhai dibo paribo, yate bi sabji khan bishi dikhi pai ase, vegetables khan nohoile bi fruits khan. Aunty, etu apni la ase? Apni khan to kot para ahise na? Mohan Assam para ahise bhai. Assam para ahise. Hoi. Aro yate utu footbridge hoise koile to manu bera bole la ase, apni khan yate sabji bikri kora to kunba ke permit lui na bohi ase na? Nai, ene nijor para bohi ase, hoile bi etia jabole ase, gari time howa para yate boha ase. To etia hoda hodi kora homoi ami khan jani paise ki bishi manu to Assam para ahise aro train rukha homoi tahan yate sabji olop thaka to nohoile fruits olop thaka to sell kuri ase koina jani paise. Footbridge hoise koile to free hobo lage, manu berabole la ase, ahibo jabole la rasta ekta ase, kintu yate sabji bikri kuribole nohoile fruits bikri kuribole nohoile yate buhina ghumabole rest kuribole la etu jaga nohoi. Apni khan ke janai di ase ki footbridge hoise koile to yate vegetables hobi, fruits hobi, yate bikri kuribole la jaga nohoi, kintu footbridge to manu aha jawa kuribole la he rasta ase. Yate manu buhina rest kuribole la jaga nohoi, nohoile ghumabole la rasta nohoi koina janai di ase. Yate ami khan koina aha nishina, yate vegetable vendors nohoile bi sabji khan ki ki khan bikri kora opor te dikhai dise. Kintu etu ekta footbridge ase, manu aha jawa kuribole la, etu thik railway station opor te ase koina janai di ase. Aro etu sabji khan ki ki khan bikri kora toh khali public khan karne diktar hua nohoi, yate berabole diktar hua la bi nohoi na, letera bi bishi hoi jai, kintu alag alag saman khan ki ki khan bikri kuribo, tate leftovers khan ki ki khan thaka hua toh footbridge bi bishi bi letera hoi jai koina janai di ase. Reporter Motsudang Ovong with video. Khobor pai thaka te, Delhi laga ekta 13 year old chokra cricket khila homoi ball wa piche te lagi kena aru poila homoi ekta electric wire te lagi kena murishe. Hoile bi tai ke bachabole para nai koishe. India is not for beginners koa tu moi khan huni thake. Ekta bishi nohoi kena na khobor ekta moi khan janibole pai ase ki UP laga ekta sub inspector para ekta manu laga case settle kuribole 5 kg alu demand kurishe. Kahani yate te khotom hoi nai. Manu pura poisa nathaka te nimite tai laga 2 kg alu dibole paribo koishe. Hoile bi sub inspector para mana nai aro 3 kg alu piche te dibi koi kena janaishe. Khobor laga hisab te etu sub inspector ke itia karne suspend kuri kena ase koi kena apni khan ke janai di ase. Prime Minister Narendra Modi para ajikali Aman Sehrawat ke 57 kg freestyle wrestling te bronze medal ana nimite karne congratulate kurishe. Prime Minister Narendra Modi para koi hisab te Aman Sehrawat bishi age jabo koi kena janaishe. Gani man ase, for more news update, keep watching Nagaland TV.